o sana tsena ba reng batho bophelong ba hao mara a kweme ka sebete be hore ho bona nako ya tsoseletso e fihlile ba o soma maobane a go phambise phatla o etse tjena e bo re nako ya tsoseletso bophelo maka e se e fihlile e ka nna ba ke bona tlala le tlhobolo hona jwale mara nako ya tsoseletso e se e fihlile e ka nna ba o ka hara maemo a busula mara a kweme ka sebete hore nako ya tsoseletso bakeng sa moya wa ka e fihlile e ka nna ba o sesa ka hara maemo a dibe a o satana o pidikantseng a o etsa dintho di hana o bonwa mara a kore nako ya tsoseletso ya ka yona e fihlile e sa hane satana a lwana ka pasalwane a ile Jehova o teng o hlokela mofuta wa batho ba manganga ditsung tsena o ka hana go purukane le boputswa ba mo tampile ba mo otlile maemo a bophelo bona mara eme ka sebetsa reng ke ka shwa ke tla phela ke bolela dintla tsa Jehova Hallelujah. Ebore Jehova o khona la. Le ka ra maemo na Jehova o khona. Ai ke a mutlwa. Be mare Jehova o teng mona. Batho ba nsile mare Jehova o teng mona. Batho ba lahlile mare Jehova o teng mona. Ya o yema o phahama o phamisa phatla o etsa tjena shebe hole mane bo re ke ama sana tsena maemo a o tshwereng a reng e ka nna ba o hlopheile mare ke ama Hallelujah tlokala mofuta wa batho manganga Biblia ka ke bala e bua mantsiona bukeng ya tshenolo kgaolo ke bohlano Hallelujah ere ho mari ba be ba ai ba lefatshe le bohle ba le ngolona hobane diabolosi trakwane noa ya hale satani o thewetse ho lona halifile ha bohloko o halifile tjena hobane o hlokometse re nako ya hae se kae mamela diabolosi ni tsela ya o lwana ka yena ko bana wa tseba nako ya hae se kae ha o bona maemo a bophelo ba hao o hlopha tjena o tsebe go nako ya hae bophelo ba hao e se kae ha o bona ditsietsi di hlame kwalaba monna di etsa tjena di a udimo o tsebe nako ya satane ka ga le lapa la hao e se kae o etsa fiefela mokoko wa tswala ebe nka tholang ka nako ena mamela ha ona le tholo o tla modimo a sa le tsebe ha ona le tholo satana le tlisa bophelo ba hao modimo a sa le dumella mamela modimo wa tseba o tobane le tsona ntho tsena meleko yona yena modimo e tseba hantle ona le batho ba berekana kwa ngwa ha maemo a bophelo a hlame kwanaba di-paid di nyoloha monna mahloko a nyoloha go ba bosula maemo a mpefala e bona o lahlela thaole e re ke o jwetse ke nako eo satane a halefileng ke nako eo satane a leka go befa o leka go betsa melamo ya o katela hobane nna Biblia ke sere hobane nako ya hae kae satane o leka ya ritswe nako eo a ka o tshwenyang ka yona ntwena se ya bophelo bohle ha tlo o tshwenya ka o sa feleng ha tlo o sitisa ka o sa feleng mamela maemo ana a feta ha se maemo a ka mehla yohle ona le nako eo modimo e beile hore satane a ke a tlola mona ona le meedi e beilwe ke modimo seka ba wa tshwenyeha e ka nna ba bana ba kgutlile dikolong sekolo fisi se ya shota molekane o felletswe ke mosebetsi ba o tebetse mosebetsing Aishwa ya raha
Mosotho re ha e shwa ya raha ske ba tshwenyeha maemo a bohloko mara ha e shwa ya raha ke a utlwetsa ho bohloko hona tjena mamela ke re ho bohloko mare a e shwa ya raha Satan o dietse bophelong ba hao o theoetse ho bona a halefile ha bohloko why nako ya hae kana ske wa nyahama ha maemo a mpefala ho feta wana na modimo o lahlile ske wa nyahama ha o bona Satan ya lwana wana hana o so lahlwe ke modimo wana na modimo o lebetse Satan o bone re nako ya hae ya ho tshwenya e fihlile pheletso lwana tjena o lwanela di-finale gobane o bone ntwa e mohlotse o sa leka fela ka lla ka bona o phutla ka mokotla o metsi ope ntša dinye ka malwala campaign tsa Satane halleluja tlhokela motho a ka supang Satane ka monwana a ka motobang ka mahlong a re ke a o bona wa lwana mare mamela ke o jwetse your time is up ke a bona meleko ke ena mare your time is up mabetlelana ke a bona mare your time is up bohloko bona ke a botlwa mare nako ya o e fedile ke ema ka phatla e phame ke re ho wena nako ya Satane e fedile bophelong ba hao ke bo tshwenyeha nako ya Satane e fedile sona sesifikile bona le nako ya o metjha o kalang di kalo bona bashanyana ba kena ka lebaleng e ra ba keta o kena ka lebaleng ba bang ba ka nkera ba bang ba ka nkena moletsa phala a eme bohareng ba lebala e re ha e swara a iletsa e be ya khwatha e kadile ka phala e tla qetella ka phala mamela ke o shwetse a di ya o felle mane o tla bona ba kwetlise ba kenya jwalo di bapaditse hlwahlwa tse sa di dintsa diphumo tse nako ena yohle ona le batho ba kenwang ka nako eo e leng hobe e ka nna ba Satane o kentse sekhibi sa hae ka nako e leng hobe wa bona hore di sikametse ka molekeng wa tshimo obe mare ona le modimo ya swereng phala ona le modimo ya swereng phala bakeng sa bophelo ba hao ai phala ya ditsietsi tsa hao e sa budutse molomong wa ya o yentseng phala ya nako ya o Satane a o tshwenyang ka yona e se rutse molomong wa ya o ama gobo yalla khatla pili yalla khatla bobedi yalla khatla boraro hala ya morena wa rona Jesu Kriste ta o ya leloko la Juda e bolela hore banna re a bona le bapetse metsi ya lona e ba shume a boraro bong nako ya o fihlile pheletso e fitla pheletso njolo mosreso ngwana wa modimo a hlotse Satane a swabile bona le nako ya mantsena tla bua ke banyalo ile hodimo bare ke bo mamale moseli di boho ba hlohlora le rwele la lebitla bona nako ya maemo ano a tla binwa ka jeno ka ra maemo ana o leng ka rona e fihlile nako ya tsoseletso bophelong ba hao e ka nna ba o nyefotse mara ko re e fihlile nako ya Satane e fedile modimo wa rona wa tsotella ai modimo wa rona o lerato modimo wa rona o mosa ana le
bokgoni ba o jara ka ramaemo a sa jareheng wa kgona di fapana ka melodi di phala tsena o na le eketa meshe e re nako e fedile o na le e re njwale ke nako ya tlholo ke nako ya ho ketika ema ka phatla e phameng o emele bana ba hao ka tlung ntja di nyaka malwala monna ho le hobe mara o re ke nako ya ho phamisa modimo ka ramaemo onana ke nako ya ho leboha modimo o bane motubi wa bana ba modimo satane o hloleile